maralo siya si Ingo. Samluran ni Ray anak to. Tanatanat malungkon dilabot si Mrs. to. Pasisiban ni Ray anak to. Kulang day dwaran salo yan niluto. Pakas kasi awaway ng Ingo. Itetepel tunay na iso eras to. Pati sira enton tuyo imbatik na aso. Si Inggon dumaralos noon lalayan undalos. Kugto'y mabut-but dyan na bulos. Si Ingo at maanos mangerel ni ay tamos. Karsun silyo tulay man los-los. Sepetet apong dalabos. Si Ingo at kumayugoy sangkasakbat tusulukoy. Pati sa itamos tuet taoy-taoy. Manliget si Mrs. to. Didagkeman kung tampul sutamos yawalat si Ingo. Manurangal yamaong si Ingo. Mantelaw balat si Akulaw to. Sana day manayan tamos suadagkeman to. Si Inggon tumara